Buenas tardes, mi nombre es Raquel Fernández, soy de Avellaneda, provincia de Buenos Aires, y esto es Leyendo Poesía en Casa. El cementerio de las polacas. Cruzaron el mar con las tripas como brújula, con el hambre como mapa celeste, contando los granos de arroz que le faltaban para llegar a una cama caliente, a la ternura áspera de un mantel a cuadros. Cruzaron el mar y en tierra cayeron como peces rotos en una red de saliva sucia. Las desnudaron, las midieron, les etiquetaron la piel, el olor, los besos. Les maldijeron el amor para siempre. Las devoraron. En este pedazo de tierra, ausentes de Dios, escupieron sus huesos. Sus ombligos son heridas sin patria que no sanarán nunca. Cruzaron el mar para llorarse entre las piernas del verdugo. Clavaron sus voces en la garganta del lobo y el viento se llevó sus labios. En este pedazo de tierra, ausente de Dios, donde el gusano trabaja, no hay flores ni piedritas que tiendan su corazón para salvarlas de tanto y tanto olvido.